Udah nunggu berjam-jam, tapi ikan cuma lewat doang. Serius, ini bukan esen biasa. Ini rahasia pemancing legend. Saya pakai esen sinetek hijau multifungsi. Racikan khusus sang pemancing legend. Terbaik digunakan di cuaca dingin, hujan, malam, dan pagi. Aromanya khas, sesuai selera makan ikan. Cukup beberapa tetes saja, sesuai media umpan, ikan langsung strike bertubi-tubi. Masih mau zong? Ya silahkan. Tapi kalau mau joran melengkung terus, pakai esen sinetek. Dapatkan dengan harga terbaik. Esen Sinetek, rahasia para legend.